We both read Habitats of the World. Habitats del Mundo. We live on an amazing planet called Earth. It is the only planet in our solar system that has liquid water and oxygen to breathe. So far, it is the only planet we know of where life is possible. Vivimos en un planeta maravilloso llamada Tierra. Es el único planeta de nuestro sistema solar que tiene agua líquida y oxígeno para respirar. Hasta el momento es el único planeta que conocemos donde es posible la vida. This is a map of Earth. There is life on land and water and in the water. Esta es la mapa de la Tierra. Hay vida en la tierra y en el agua. Earth has a huge variety of environments where animals can live. The place where animals live is called its habitat. A habitat provides the right water, food, and shelter for its native wildlife. La Tierra tiene una gran variedad de entornos donde los animales pueden vivir. El lugar donde un animal vive se llama su hábitat. Un hábitat proporciona el agua, los alimentos y el refugio necesario para la vida silvestre del lugar. Some habitats are cold, some are hot. Some habitats have a lot of water, some do not. Algunos habitats son fríos, algunos son calientes. Algunos habitats tienen mucho agua, algunos no tienen. The largest habitat on Earth is the ocean. The salty water of Earth's 5 oceans cover almost 3/4 of the planet. Just like on land, under the water are volcanoes, mountains, valleys, and plains. Many different kinds of sea animals live in this huge habitat. El hábitat más grande de la Tierra es el océano. El agua salida de los 5 océanos de la Tierra cubre casi las 3/4 partes del planeta. Al igual que en la Tierra bajo el agua hay volcanes, montañas, valles y llanuras. Muchas clases diferentes de animales marinos viven en ese enorme hábitat. Some animals in the ocean are big, some are not. A lot are fish, but some are not. Algunos animales de océano son grandes, algunos no lo son. Muchos son peces, pero algunos no lo son. So look, we have this, which is the humpback whale. Ballena jorobada. Ballena jorobada. Right here, we have the sea nettle jellyfish. Medusas ortiga de mar. Right here, we have the copper band butterfly fish. Pez mariposa de nariz alargada. Goatfishes, salamantes. Stony corals, corales petreos.
green sea turtle, Tortuga marina verde. Acropordistony coral, Corales petras acroporidae. There's a lot of them. Soft corals and Caribbean reef shark, Corales blandos y tiburón de arrecife de Caribe. Oh, wow. Every page. Various corals and purple tube sponge in foreground. Various corales y esponjas de tubo de color púrpura en primer plano. Coral reefs provide a habitat near the shore, where the water is shallow and warm. The reefs sustain over 1,000 types of colorful fish, as well as dolphins, turtles, sharks, and rays. There are many different kinds of corals. They are all living organisms that can grow and change. Los arrecifes de coral brindan un hábitat cerca de la orilla donde el agua es cálida y poco profunda. Los arrecifes sustentan más de 1,000 tipos de pez multicolores, así como delfines, tortugas, tiburones y reas. Muchas hay clases diferentes de corales y todos ellos son organismos vivos que pueden crecer y cambiar. Corals may look like plants, but they are animals. Las corales pueden parecer a las planetas, pero son animales. Ocean water is salty. The rest of the water on Earth is called fresh water. Lakes are one kind of freshwater habitat. Many plants and animals, as well as many people, depend on salt-free water of lakes to live. La agua del mar es salada. El resto del agua en la tierra se llama agua dulce. Los lagos son un tipo de hábitat de agua dulce. Muchas plantas y animales, así como muchas personas, dependen del agua sin sal de los lagos para vivir. Some animals live in lakes. Some animals live on banks. Algunos animales viven en el lago. Algunos animales viven en las orillas. We have a rainbow trout, Chucha arcorillas. River otters, Nutrias de río. Hippopotamus, hippopotamus. Rivers provide another kind of freshwater habitat. Some animals live in or near the river, while others only go there to drink and cool themselves off. Los ríos proporcionan otro tipo de hábitat de agua dulce. Algunos animales viven en el río o cerca de él, mientras que otros solo van ahí para beber y refrescarse. Bears get fresh fish from the river. Lions drink from the river. That's a bear. Grizzly bear. Oso pardo. Los osos
atrapan peces del río. Los leones beben agua del río. Lioness and cubs. Leona con sus cachorros. Anhincha, pájaro, cuela de serpiente. Wetlands, such as swamps and marshes and bogs, are habitats where shallow water covers the soil for a good part of the year. It is home to a variety of fish, reptiles, amphibians, mammals, insects, and birds. Los humedales como pantanos, marismas y ciénagas son hábitats donde el agua poco profunda cubre el suelo durante gran parte del año. Es el hogar de una gran variedad de peces, reptiles, anfibios, mamíferos, insectos y aves. Some wetland birds eat fish. Some wetland birds eat bugs. Some wetland birds eat fish and bugs. Algunas aves de humedales se alimentan de peces. Algunas aves de humedales comen insectos y algunas se alimentan de peces y insectos. Manatees. Mangrove tree roots and fish. Races de mangal y pez. Flame skimmer dragonfly. Libélula flecha roja. Mosquito. Firefly. Luciérnaga. Green tree frog. Rama verde de los árboles. American alligator. Caimán americano. Swamps have many trees growing in and around them. A mangrove swamp is especially rich in the variety of life. Mangrove trees have enormous roots that provide shelter for fish, birds, turtles, lizards, manatees, and alligators. En los pantanos y sus alrededores crecen muchos árboles. El manglar de pantano es especialmente rico en su variedad de vida. Los árboles de mangal tienen enormes raíces que brindan refugio a peces, aves, tortugas, lagartos, manatees, y caimanes. There are a lot of bugs and frogs in a swamp. The frogs eat the bugs. Hay un montón de insectos y ranas en un pantano. Las ranas se comen a los insectos. Polar bears, osos polares. Harp seal pup. Foca arpa bebé. Arctic fur seals. Focas peludas antarcticas.
chin-strap penguins, penguinos barbiquejos. The polar regions are the coldest places on Earth. Much of the water is frozen in ice sheets and glaciers. Animals have a thick layer of fat to keep them warm. Los regiones polares son los lugares más fríos de la Tierra. Gran parte de agua está congelada en capas de hielo y glaciares. Los animales que tienen una gruesa capa de grasa para mantenerse calentitos. There are no plants on the ice, so lots of animals here eat fish. No hay plantas en el hielo, así que muchos animales que aquí comen pez. The desert is a harsh habitat where there is very hot, where it is very hot and there is very little water. The animals that live in the desert all need water to live. When they find water, venomous Gila monsters drink as much as they can and store the water in their bladders to help them survive long, dry periods in the desert. Camels store water in their bloodstreams. El desierto es un hábitat duro, donde hace mucho calor y hay muy poco agua. Todos los animales que viven en el desierto necesitan agua para vivir. Cuando los monstruos de Gila venenosos encuentran la agua, beben tanto como pueden y la almacenan en sus viegas para sobrevivir en los largos perdidos secos del desierto. Los camellos almacenan agua en su sangre. Gila monster, monstruo de Gila. Desert tortoise, tortuga del desierto. Dromedary camel, camello dromedario. Camels do not store water in their humps. The hump has a lot of fat. The fat is a way for camels to store food. Los camellos no almacenan agua en sus jorobas. La joroba tiene una gran cantidad de grasa. La grasa es una forma que tienen los camellos de almacenar alimentos. Moose, alce. High mountain ranges are found all around the world. Native plants and animals must tolerate lower oxygen levels and extreme changes in temperature. The animals also must be good climbers. Goats, deer, and llamas have hooves especially designed for climbing. En todo el mundo existen altas corrideras montañosas. En ellas, las plantas y los animales nativos deben tolerar bajos niveles de oxígeno y cambios extremos de temperatura. Los animales también tienen que ser buenos escaladores. Las cabras, los ciervos y las llamas tienen cascos especialmente diseñados para escalar.
Mountain goats, cabras montesas. These goats have two big toes. Under the toes are soft pads. The pads help them grip rocks. Estas cabras tienen dos dedos gordos. Bajo los dedos tienen unas almohadillas suaves. Las almohadillas las ayudan a agarrarse a las rocas. Cave, cueva. Greater horseshoe bats. Murciélagos grandes de herradura. Persian trident bat. Murciélago del tridente persa. While some animals live on mountains, others live inside them. Mountain caves provide a perfect habitat for many amphibians, spiders, insects, and some types of fish. Mammals such as raccoons and bears may use caves to sleep in or for their shelter in harsh weather. Mientras que algunos animales viven encima de las montañas, otras viven dentro de ellas. Las cuevas de las montañas proporcionan un hábitat ideal para muchos anfibios, ranas, insectos y algunos tipos de pez. Algunos mamíferos, como los mapaches y los osos, pueden usar las cuevas para dormir o refugiarse durante el mal tiempo. Caves make good homes for bats. They like to sleep in caves. Las cuevas son buenos lugares para los murciélagos. A ellos les gusta dormir en las cuevas. White-tailed deer. Venado de cola blanca. Grizzly bear and cub. Oso gris con sus cachorro. Deciduous forests are especially beautiful in the fall because before the trees lose their leaves. Some animals, such as deer and elk, live in this habitat all year long. Other animals, such as birds and butterflies, migrate to warmer climates when the weather turns cold. Bears stay in a forest and hibernate. Los bosques de hojas no perennes son especialmente hermosos en el otoño antes de que los árboles puedan sus hojas. Algunos animales como los ciervos y los alces viven en este hábitat durante todo el año. Otros animales como las aves y las mariposas migran a climas más cálidos cuando llega el invierno. Los osos permanecen en el bosque donde hibernan. Bears do not eat or drink when they hibernate. They wake up in the spring. Los osos no comen ni beben cuando hibernan. Se despiertan en la primavera. Coniferous forests, bosques de coníferas.
barreled owl, caribou, lynx, lince. A coniferous forest contains mostly evergreen trees such as pine and fir. In this habitat, the winters are long and the summers are cool. Large predators such as bears, lynx, and wolves can be found here. Many plant eaters also make this their home. En bosque de coníferas tiene muchos árboles de hojas perennes como pinos y abetos. En este hábitat, los inviernos son largos y los veranos son frescos. Aquí se pueden encontrar grandes depredadores como osos, linces y lobos. También es el hogar de muchos comedores de plantas. Elk, ante. Deer, elk, and moose eat the plants in the forest. The plants are on land and in water. Los ciervos, los antes y los alces se alimentan de las plantas de bosque. Las plantas están en la tierra y en el agua. Sus sun contour parrots, cotorritas de sol o perritos dorados. Three-toed sloth, perezoso de tres dedos. Parsons chameleon, camaleón de Parsons. Spider monkey, mono araña. Keel-billed toucan, toucan piqueverde. Tropical rainforests sustain more than half of all species of plants and animals on Earth. Rainforests contain 4 layers of habitat: emergent, canopy, understory, and floor. The emergent layer gets the most sun. Living here are monkeys, birds, butterflies, lizards, and bugs. Los selvas trópicas sostienen más de la mitad de todas las especies de plantas y animales de la tierra. Las selvas tropicales contienen 4 capas de hábitat: emergente, dosel, sotobosque y suelo. La capa emergente es la que más sol recibe, que viven los monos, los aves, las mariposas, los lagartos y los insectos. Lots of animals live in the canopy layer. Birds, monkeys, and lizards are just some of them. Un montón de animales viven en la capa de dosel. Las aves, los monos y los lagartos son solo algunos de ellos. The Bengal Tiger, Tigre de Bengala. Indian elephants, Elefantes indios. Mountain gorillas, Gorilas monteses. Giraffe beetle, Escarabajo jirafe. Blue morpho butterflies, Mariposas morpho azul. Strawberry poison dart frog,
Reina venenoso, sosa, flecha roja. The understory layer is the area beneath the leaves of the trees. It is made up of vines and other dense vegetation. Here you will find more birds, butterflies, snakes, and frogs. Beneath the understory is the forest floor. La capa de sotobosque es el área debajo de las hojas de los árboles. Se compone de vidas y otra vegetación densa. Aquí puedes encontrar más a veces mariposas, serpientes y ranas. Debajo del sotobosque está el suelo de bosque. The forest floor gets little sun. Here you will see tigers, gorillas, and elephants. El suelo de bosque recibe poco sol. Aquí podrás ver tigres, gorillas y elefantes. American bison, buffalo. Bisonete americano, buffalo. Grasslands provide a completely different habitat for animals with open areas of grass and other low-growing plants. There are few trees or places to hide, so speed is important for animals here. The grasslands of North America are called prairies. Los pastizales proporcionan un hábitat completamente diferente para los animales con áreas abiertas de hierba y otras plantas de poco tamaño. En ellas hay pocos árboles y lugares para esconderse, por lo que la velocidad aquí es importante para los animales. Las pastizales de América del Norte se llaman praderas. Black-tailed prairie dogs. Perrito de la pradera de cola negra. Skunks and prairie dogs live here. Prairie dogs are not dogs, but they do bark. Las mofetas y los perritos de la pradera viven aquí. Los perritos de la pradera no son perros, pero sí ladran. Giraffes. Girafas. African elephants. Elefantes africanos. Lions. Leones. Zebras. Cabras. White rhinoceros. Baby calf. Rhinoceros blanco con su bebé. African grasslands are called savannas. Elephants, rhinos, giraffes munch on the trees and grasses here. Lions, cheetahs, and hyenas are some of the predators on the savanna. The predators prey on herds of animals, including giraffes and zebras. Los praderas africanas se llaman sabanas. Los elefantes y los rinocerontes y las jirafas saborean las hojas de los árboles y las jiribas. Aquí los leones, los guepardos,
y los hyenas son algunos de los depredadores de la sabana. Los rebaños de hyenas como jirafas y cebras son presas de los depredadores. Animals on the savannah run a lot. Lions are fast, but zebras run faster. Los animales de la sabana corren mucho. Los leones son rápidos, pero los cabras corren más rápido. Life thrives in the different habitats on our planet. Unfortunately, many of these habitats are in danger. Pollution and cutting down forests can harm or destroy habitats. When this happens, it is hard for animals to adapt and survive. La vida prospera en los diferentes hábitats de nuestro planeta. Desafortunadamente, muchos de estos hábitats están en peligro. La contaminación y la tala de bosques pueden dañar o destruir los hábitats. Cuando esto sucede, es difícil para los animales adaptarse y sobrevivir. Some animals will not adapt, but some animals will adapt, but some will not. Algunos animales se adaptan, pero otros no. Bottlenose dolphins, delfines, nariz, botella. Red-eyed tree frog, reina de ojos rojos. Emperor penguin, pingunos, emperadores. The beauty and diversity of the plants and animals on Earth are truly remarkable. It is our responsibility to preserve and protect this wondrous planet for future generations. La bella y la diversidad de las plantas y los animales de la tierra son verdaderamente extraordinarias. Es nuestra responsabilidad preservar y proteger este maravilloso planeta para las generaciones futuras. It is up to us to take care of the earth. El cuidado de la tierra depende de todos nosotros. Habitats of the world, habitats del mundo.